KCN Day mangkhom thei a dama eimel gop mo a, i Pau Pathen chu masapen tah in thangvah in um hen. Nute chunga ka kipah in. Sun nilhum kei jin jingkah a konin 7 a kona, jingkah kon ta 7 a kona 4 val chan chu tou ahi. Tuni a taona a pang ho chu kipah diu ham, kipah lou diu ham, kei vang ka kipah mong mong in ahi. Thil hahsa khat jomolso a um tah jeh in jong avel in i Pau Pathen chu thangvah in um hen. Tuni a i thupi diu chu hile, thilpha bolna lama chimtih neipou hite, ti hi in, patna a lamkai nun eisimdoh peh u. Thessalonica nina bung 3 chang 13 chu ngansi taute. Abana Bible chang adang jong gasimdoh beute. Galati bung 6 chang 9 na. Thilpha bolna lama chimtih neilouvin um u hite. I lhahdah lou le aphatcha i lo ding u ahi. Pakai Jesu kamcheng ga ngai kit u hite. Matthew bung 5 chang 39 a kona 41 chan. Ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi. Migilou chu thuh hih un, amavang koi hile nangei phe jet lam benga chu langkhat jong dopeh in. Chang 40 na. Koi hile heh dinga go a, nasangkhol sung nung lahpeh, lah dinga go a chu naponlen jong chu pe jengin. 41 na. Koi hile apoh po dinga nacham louva bola mel khat napui a chu mel ni chepin. Pathen in athutheng isimdoh ho, iboncha diuvin avelin phatthei eiboh peh tahen. Amen. Matthew bung 28 chang 18 na lang chu ivet kit na hile, vana le leiya thuneina jouse keima eikipe tai, ti. Tuni a hi nuten alhen u hi, thupi alhen u hi, thilpha bolna lama chimtih neipou hite, ti thupi alhen u hi. Alheng kha mong mong un, akiha bol uvin, mi chunga thilpha gabol jong chu thilpha bol khat ahi. Hinla chiseh chu hilouvin, pachat umtah nute chun, damlou gavet ho ham, ipi ipi ham, mi chunga thilpha abol ho tailouva chu, tuni jong KCN Day ahin, an ngol a Pathen henga taona man. Chi jong chu thilpha bol. An ngol a Pathen henga taona hin gong jing nute chun thilpha abol jing e tina ahi. Ale Bible in ibola asei khel khel ham, thilpha bolna lama chimtih neipou hite ti hi, thilpha bol hi akichim ji e tina ahi. Aitha acholin, akibol khop ji tai, akichol loi ji tan ahi. Chijeh tah a chu chimtih neilouvin um u hite. Thilpha bolna lama chimtih neipou hite, ti. Thilpha bol ding ilunga hung kilang kiti chu Lhagao Theng in eisol ahi, Pathen in eisol ahi. Bol ding ahi jengin. Hinla mun tamtah a kana bol lou hi. Kalungthim a hung kilang kabol lou ho ni gasei ding kati. Haflong Hospital a damlou kagavet hi. Kalungthim a chu damlou pa chu kataopeh nom val jeng. Gataopeh ding kati le houbung lamkai ho ja um tahtah kitunga kahung kiphat lam. Abana taopeh teitei ding kati vanga kei taodam jong kahi kit lou. Hiche chu kalungthim a kidel del jeng, ama damlou pa chu la kakhohsah a kataopeh nom. Ahivanga kei kiphatlamna chun, kei chu taodam jong kahipoi. Pastor ho, upa ho, hou lamkai ho umna a, ga din kho kho a kikhopna ga sem hong chu kakisit tan. Hijeh chun kei kiphatlamna chun thilpha kabol ding pa chu kahin bol tapon. Nalungthim a tobanga chu thilpha bol ding hung kilang a nabol louva ahile, Pathen in nasolna a nache lou hi. Lhagao Theng in eisol hi, Pathen in eisol ahi je. Hijeh chun vision nanei a nahin sol ding ahipon, nana khang a thu hin sei a nahin sol ding ahipoi. Ilungthim a thilpha bol nomna lungput chu ahung um ji ahi je. Hinla, kisitna ham, ipi ham khat jeh chun, ei le ei chu akikitim lha kit ji. Khatvei chu Christmas dikon hin, Christmas campaign, Aizawl a kache. He, i room khat bon kijep jou louva. Road lamlen dung ho chu sao tah tah jep pah jeng uvin. Hiti tobang campaign chu vannoi leiset a kamu kha lou hin kon jong sap ten jong bol ponte kati. Hiche a houin a counseling kibol a houin a Pathen thu kisei ahipoi. Field mun a concert kigong a. Volunteer ho chun free a concert abol, gospel singer lasa them ho khu akhop khom kit. Mi vale ho chu volunteer hon akou peh uva, mi chu akou khom, la asa. Mi ahung tam teng chule Pathen thu kiseipeh. Hiche laiya chu Mizoram Synod hou dan chu ibola ta chu abol. Apengthah a um ahile dukan khat akivahna ding, asunga chu luna joh ding jeng kituna apeh diu. Laina dukan ahile mi ni bou pengthah. Khat chu nupi jujo ahi. Ama chu pengthah in, gollhang drugs addict khat apengthah in. Houin kai ho koma Pathen thu kisei hipon, lamlen le daipam a tou ho koma Pathen thu kisei. Eiho lah hin kibol le jemti le kilo theng jeng ve. Nupinu chu amitlhi puma ribbon chu aga che tan. Mizoram pumpi local channel a ho apeh kit. Aga che tan a aga hon doh. Dukan aga hon peh uva ahile, asunga chu joh ding dimsetna chu ho puma chu apeh. Luna joh ding hi jeng ta, kitung ding hi jeng ta. Mi ni seh seh. Vanga ni bou ahi vanga chun lhamon aum in. Atah tah hinte. Tamtah pengthah le dukan adei jeh a, thilpeh adei jeh a chu pengthah vai ti thei hi. Atah lha jeng uva hi. Ni le le chu pengthah uvin. Hiche lai chun bazar a, Christmas bazar a chun kei jong von cha in kache kit in, kaga vah le len ka um sunga chun mi lheh lheh kahi, eiga pui le le uvin von hong kacha in. Koimacha khopi sunga Pathen vahchoi umlou. Mi chu kisa le la von cho, bazar kai, ipi ipi ham Christmas dikon chu chuti jeng. Ahile, khutdoh khat cha kamu pon. Lampi a chu kahung vahdoh le mun khat na chun khutdoh khat kamu in, ti tobang a hi mouthpiece ho kikoi a, sound box jong um a, peh khong kipeh a, mitcho hi in la asah, kong adoh. Alasah chu, nangho van mithengte ho le seraphim loupite ho, Lusei pao a sen, nangho van mithengte ho le seraphim loupite ho, nitin Pakai kin bol ho le adei lama chon ji ho, Calvary lhang thusim neihil thei lou ham? Amaho jong chun van mithengte le seraphim ten jong Calvary lhang thusim nang le kei eihil thei lou. Eihil thei ding chu ipi ham? O ka lhagao, chu lhanga chun chen, na Pakai cross le a um chu ahingin gamu nate. Hiche i Pakai cross le a um chu ahinga i gamu teng uva ahile, Calvary lhang thusim chu eina seipeh ding. Pathen thangvah in um hen. Pastor khat in asei in, hitobang ka Pakaipa Galilee gam, Nazareth gam, Bethlehem, adung avaiya alenna gam chun kei jong kache in, adung avaiyin kalengin, Calvary lhang jong, Gethsemane hon ho jong kaga chonin, hinla tunia vahchoi lah a kamu chet hi akichen jo. Atahsa tah a, katahsa tah a kaga mu sangin, hiche tunia vahchoi lah a kamu pa hi akichen joi, Pathen thangvah in um hen. Alhagao mit hung hah tan hi pastor pa chu. Kei jong chun, miti bukim hijat jat mihoi, mi bolthei hon Pathen vahchoi louva, amitcho khat in Pathen la asah chu, sum jong kapepon kana dalhah ahi. Kana dalhah le kamasang kache be got jongle kanungin eikai jeng, na kasah mong mong, kile kitna sum gapeh ding chu kalunggel a um jin. Ahivang chun i kati ham, kadalhah ngal tah jeh chun jachatna kanei in kakile pon. Thilpha bol dinga chu eikisol in ahi. Ahivangin kahin bol poi. Ahah mong mong in ahi. Hichepa kahin dalhah chu tunia laiya jong hi kathilpha bol got kabol lou. Thilpha bolna lama chimtih neilouvin um u hite. Mi genthei hahsa jong kithopi thei. Ahiloule mi boina a jong abol thei kelkul a o jong itna kium nalai. Sum le pai chu seida o. Thu cheng khat asei jongle ama boina chu kisutlham jeng ding jong, a o jeng jong mi dinga itna um nalai. Mi hamphatna dinga thilpha khatcha seinom lou. Tekahnan, Changpijang a hi lekhathem hon service amu thei diu khat post hung kihong hen lang. Ahivanga amu diu jong kigo lou, ki-im tuntun jeng, eichaten amu di jong hi diu lou. I o jeng jong mi dinga ki-it. Hinla Bible in asei chu, thilpha bolna lama chimtih neilouvin um e, ti chim aum e, khop aum e, lel aum e. Hiche thilpha bolna lama chu chim aum jiji a chu chimtih neilouvin um e, ti ati hi. Hijeh a Pathen thangvah in um hen. Ha, pana i pan diu hi. Chol um ahi. Tunia an ngol taona i bol u chu chol umlou nei sa um. Chol um a um hi. Ahivanga, hiche gentheina hahsapa chu i jo tengle kipana um ahi. Hitobanga ana kimangcha ji ho, thil hahsa ana palgal kai ji ho chun, thilpha bola thil hahsa palgal kai ji ho chu, ajona chu kipana asoh teitei ji. Mi ngaidam. Pakai Jesun, eihon thilpha bol, eiho hetpa chan jong hi thilpha bol ahi nai. Mi chunga napha gatoh jong chu thilpha bol ahi nai. Houbung dinga, ahiloule houin i kai uva, houbunga i thilto ho thilpha bol ahi nai. Thilpha bol chu tamtah um e. Hinla ahahsa behseh jeng Pakai Jesun thilpha bol ding eiseipeh kit pau hi. I nam pumpin tunia jong hi i dou u hi. I nam pumpin i dou u hi. Min na ngei pheh beh le langkhat doh. Na melmate ngailun, taopi in, samse louvin, phatthei boh in. Inam pumpi uvin Burma, Manipur, Nagaland, Assam, Bangladesh, ichennau gamsung pumpi a inam pumpi uvin hiche Bible chang hi inan u ahi. Iponchauva inan u ahi. Nampi taona jong kakichat ji chu bang te. Kinang mong mong ahile, ihoupau Jesun, min nangei peh beh le langkhat dohpeh, namelmate ngailut theilou. Kei jong kamelma kangailut theilou, nangin jong nangailut theilou, koimachan ngailut theilou. Melmate ngailut ding hi Pakai Jesun tahin eihil uve kiti hen lang, Manipur a kiche hen lang kakisam phong le kipang man hih ve ta. Boilai a koiham chamna sei a nei eilhoh doh uva, maheu cha chu eiheroh jeng diu ahi. Kipangsa man lou ding. Inam mite mama eithatna hung pang ding. Hichu Pakai Jesun, mit khel a mit, ha khel a ha kiti, danthun vai ahom laitah a, hiche thil ahin pohlhah hi. Athi jat jat hichu. Ati hichu. Hah mong mong chilai kasim teng le kakichat ji ta chu. Tunia hiche aseipa hi, min nacham louva apoh napohsah a, mel khat napui a chu mel ni chepeh inte. Tunia thilpha bol lah a asungnung pen ti taute, Pakai Jesun eiseipeh pau hi. Mel khat Christian hilou, mel ni Christian hi dinga KCN te Bible in eitem u ahi. Pathen thangvah in um hen. Iti mel ni Christian hi diu ham? Chairperson nu, secretary nu hi tekahna sei hi, mani kimalop thet jeng em vang chu kahepoi. Cham louva, tam khat KCN chairperson dinga, tam khat KCN secretary dinga ahung kilhen doh chu. Cham louva pohgih kipohsah ahin. Mel khat dinga kipui a, amani jong chu tam ni dinga kigo lhon ding. Min nacham louva apoh napohsah a, mel khat napui a um le mel ni chepeh. Nacham louva houbung lamkai a napansah uva, chairman ham, secretary ham, ahilouleh kontavo, kontavo jong houbung lamkai hi natohna anem a umpoi, anem chan a sang ahi. Nacham louva khusip anchang dong ho jong, nacham louva napansah uva ahile, tam khat dinga nakilhen doh le tam ni ding. Mel khat napui a chu mel ni chepeh ati. Tunia hi mel ni Christian isei diu. Hiche ho bou chu Pakai Jesun apachat ahi. Inam pumpi uvin hiche Bible chang hi kideh hen lang kinang jongle nandoh jou hilou. Ama lung itoh kahseuva hi, imelmau ingaidam theilou uva ahile, eiho le eiho ikingaidam theilou diu. Imelmateu ingaidam u le vang, eiho sung kinahna hi kingaidam tante. Chuchu ahi je. Hia chu, i Pakai Jesun aseipa hi ken jong kabol theilou, min jong abol theilou chu ahi. Hinla nam pumpin hiche hi, athupeh hi kiti hen lang, kinit hen lang hile, gal kap ngailou. Gam jong eipe tauve ta. Leiset jong, vana le leija, thuneina jouse keima a ahi. Hallelujah. Vana le leiset na thuneina jouse keima a ahi, ti jeh a chu. Leiset ilona diu jong ama thu hi thotho a chu, ama thuneina thotho. Van gam jong ama thuneina ahi. Damun meidil jong amaho pa louva ilhun theilou diu nalai. Ajeh chu la a jong isah u ahi. Aman gam thum vaipi apoi, vannoi leiset le van chunga. Aman gam thum vai apoi. Gam thum a vaipo. Leiset jong ama vaipo nahi. Van gam jong ama vaipo nahi. Meidil jong ama vaipo nahi. Ama khut hopa a meidil lut ding mi tamtah. Atahsan lou te. Athuneina keu hi aboncha. Gam thum a vaipo. Hijeh chun leiset jong ilo diu, van khopi jong ilo diu ahile ama thu ingai diu ngai. Ama thu ngai ho chu mel khat Christian hilou, mel ni Christian. Kasei chot chi jen jun jeng ding hin kakino thim tan. Mel ni Christian. Lei malsomna, leiset phattheibohna jong dong ding, van khopi jong lut ding, ani ni a idei ahi. Koiham deilouva, koiham leiset a haosatna, loupina, chihna, themna, khantouna ho deilouva koiham. Kei jong kadei jingin ahi. Chapang kahi vangin aban kiat ho kahi jeh in, eh longa eh thah khang jong kahet ahi. Thusim seithei ho kitan. Eh longa eh thah khang jong kahe in, khantou masang, electric current hung lut masang ho, thing kipoh thu, hiti ho khang ho jong phatecha tui thei a min tui kipoh thu khang ho jong kihe a. Mei kimut mut jeng, thijin kou khang ho chu iga gel a le, mi khat athi a le, thijin kou. Gollhang, pasal upa naolhang ahat ho mi khat le ni chu a inkote kouva kisol e. Tulai leiset hin neo mong mong khangtou val jeng ta, thijin kou um talou. Mi ahung thi le apet tah a kihe jeng. Pet pet na kihe pai jeng. Leiset neocha bou. Kahin nom mong mong, masang lai chu min aga sei phat vanga kangai lou chu. Chulai khang chu ga gel a, eh longa eh thah khang ho, tui thei a tui poh khang ho, thing poh khang ho, kangai hi mong mong hi. Tua thing poh jong ngai talou. Thing ibol a hijongle machine in dam tia trip khat gangchel a at chai jeng. Gari in hin poh, in tol a lelha. Abai dan chu thing ipoh nom a hijongle. Mei mut mut ngai talou, gas iga on a phet tile. Kong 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 jeng hon min jeng. Thao mei hai jom. Kidet le le a vah le kimu talou. Thao tui nei jou louva, thao tui hol a lhai le le. Kei chu, mi tamte kihiuvin, kagenthei diuvin. Thao tui jong kakisap mat chet u chu. Thao tui hol a batna, thao tui la a jong. Mi khat insah te, in ham koi, in ham khat na thao tui hol a jong kanun eichepi. Hiche khang ho chu kangai naisin lou he. Kidam dam jeng hen lang leiset khangtou hi kive jeng kavet nom mong mong, nom mong mong a. Changpijang hung jong abai abai ta. Highway jong nom cheh cheh jeng ana gari a gangchel a kihung lhung jeng ta. Khangtou be be jeng hen lang gari angai talou khang jong chu kimu le kati. Iche nom nom na che jeng di gari ngai talou na. Ti ho khang chu ipi ham khat neocha a kikipoh hen lang, eilenpi hen lang kakilhung jot jeng le. Leiset hi anom mong mong jeng, khangtou mong mong jeng in. Ahile, hiche lai khang a ilen lai uva hi, leiset haosatna deilou koi i um o, nopsahna le khantouna deilou koi um o, ken jong kadei chu, idei cheh diu katahsan in. Ichate jong lekha thep ding kidei, officer lentah tah hi diu jong kidei ahi. Hijong chu leiset jong ama thuneina ahi. Vangam jong ama thuneina ahi. Aneipa chu. gam thum a vai akou ahi. Hijeh a chu vana le leiya thuneina jouse keima eikipe tai tile, ama thu ingai uva ahile, leiset jong ilo diu, vangam jong ilo diu tina ahi. Phattheina jat ni, mel ni Christian ho chun malsomna jong jat ni, noi le van malsomna alo ding ahi. Nahi nom em? Athupeh jom chu ahahsai iti vang uva chu, ihat jeh uva mi ngaidam hahsa isah chu. Isanga hat lou ngaidam chu hah hi, isanga hat ngaidam bai a bai hi kato kasei ding. Army hon laiya iti tam sot laiya chu eivoh u ahi, jana. Auto katol ahin, ka auto chu sia. Hiche lai chu jana che poupou chu laiya Boys High School kom khu ahin. Avoh teitei. Ajeh chu, thingnoi mi hon ana kap theu jap jeh uva chu lunghang uva. Jana che poupou avoh ahi. Boys High School langa khu kisel uva army camp chu akap ahi, hiche lai chu army camp ahi. Tun vang aum tapon. Jana che poupou chu avoh uvin ahi. Kei jong chu ka auto chu sia, workshop ma ka um a, kho thim hoi hoi jeng ta. He, kathoh ding, kathoh ding, kathoh ding, kakihe. Mi avoh, avoh, avoh jeng u hi jana che chu. Hile, kathoh ding kakihet tah jeh a chu. Lampi a passenger eina tang ho jong koimacha kapoh talou hi. Ajeh chu passenger ho anga eivoh diu chu kajahcha ahi. Thoh ding jeng hi vanga chu upai umlou, koimachan eimu da. Kahung le, eina tin uva, ibola jana nahung ham. Ka gari sia, kahin sem a, passenger jong kahin poh lou hita, hijeh a chu kasem jou jou uva kahung in ipi sei a chu, avoh toh tho a ibola jana nahung ham. Ipi sei a lap lou, eivoh, eivoh jeng, ibola jana nahung ham tu. Jana chu lhum lheng kikap lah lah jeng hi. Avoh a, eivoh a. Eilha phat vang chu. Che in ati lou, jam in ati. Eihin lha. Hichu, kaphat dan dan chu eihin lha vang chu, tuni chana, eivoh jong kangaidam chu. Kasanga hat. Lunghang jong leng ipi kalo di. Hiche ho ngaidam chu ahah lou chu bai momo. Isanga hat ngaidam chu bai khona chu na. Ahile, Songpijang a nu le pa te het louva hi, guhthim a hi gamchona kana che ji. Eihin hetdoh phat uva chu, miho chun, kaginchat lou lou pastor ho san jong einuisat, eidai u. Kathangtom cheh cheh ta. Ei ta hi, eibol bol jeng u chu kati a. Ahol a hile kati a. Kilhagao misah ta a. Kaval ta chu. Khong neo khat kakipo a. Vaiphei bel lang a khu gamchona kache ta. Kakhoho mumu dinga chu. Kakilhagao misah chu khong jong kaga kipo tho chu. Ka bag toh, ka khong toh. Chite khu hi ve ta ka khong po jong chu. Ka hung le, gam ka ga chot chai a ka hung le, Haflong Hill ka hin pha ahile, Haflong Hill chu jan khang a ka hin pha go ka chu. O, Haflong Hill Station chu kei dinga ka lenggam ta chu. Hiche lai a chu auto khat na um a. Go ju a. Atolpa chu driver pu chu ana kham a. Songpijang nei hung tha in kati a ka bag ho ka ga sel u. 150 nei pe lou le ka hung tha lou ding. Hiche lai a chu Haflong Hill a kona Songpijang chan chu auto i reserve le 20 bou chu. 20 bou hina dinga chu 150 thum jan ahi jeh in ken jong atam dom pen ange, jongle 150 vang thum hin atam val e kati le. Hung lunghang a, 150 neipeh lou ding le kum in, tia eihin hohsal chu. Kahat dan dan ama dinga chu kabol thei chu tam val in, kapuisuh a, kalunggel a kabol thei ho chu kaga gel ta. Kakithahsah a, Songpijang lhun teng sum pelouva ngei plek tah kapeh a, che tah! Kathilbol thei ho chu. Ahilouleh achabi kalah peh ding. Napao tama hile, na gari kapeh lou ding ahi. Amuna jong chu ama chu kavoh thei. Bol thei chu kahao mong mong, eihin hohsal chu kahet man lou. Kei jong kahung chopdoh a, kahet lou kah chu kakhut chan khu ana che ta chu. Kahungna lampi kangaito a hile, kilhagao misah tah a khong kipu a gam chon kanei. Kakitim. Kakitim a, thipbeh a ka bag kahin kila a in lang kajot ta. Gonoi a chu. Kanu hung bing a chu. Chipa kangaidam chu, kanu hung bing a chu. Ha mong mong, eihouset bou chu na. Eihouset bou hi vanga kasanga hat mo hi jeh a chu. Ngaidam chu hah val jeng a chu. Sanga hat ngaidam vang bai val jeng ahi. Eihouset seh jong louva army ho chun ha vo a, eivo uva kangaidam. Kangaidam theng seh jeng, kaphat dan dan chu jeng ahi. Kasanga hat ho ngaidam chu hah kasah lou chu. Hinla kasanga hat lou pa kangaidam vang chu kalel mong mong jeng. Ahinla, min nangei phe abeh le nangin jong beng in kiti khang chu. Min namit akaldoh le nangin jong kaldoh in kiti khang chu. O, chaga genthei ahat mon, koi ngei phelep ibeh uva vangam ilut diu ham? Koi mit ikaldoh uva vangam ilut diu ham? Apao jou lou hon jong ibol thei chu ngaidam. Apao jou hon jong abol thei chu ngaidam. Mi jouse bol thei ding thupeh ahi. Hallelujah. Min nangei phe beh le langkhat jong dopi. Chamlouva apo naposah a mel khat napu jeh chu mel ni chepi in. Ipu ipa teuvin mel ni achepi naisin lou, sapten apo aposah uva ahile lunghanga sapte adou u ahi. Po nom lou jeh a. Ana phau hen lang, ipu ipa teu chun, sapte po chu ana po hen lang, ana kivoppi hen lang, aso u hijongle, athu thu na ngai le, eidalhah diuva chu gam lentah eipeh diu ta chu. Gam eipeh theite adou jeh uva, ikihatsah vang uva, tuni chana gam bei a. Na, freedom fighter ati ho khu, kitaina tah ne, kei vang kaithou thei hen lang, Chengjapao Tintong te ho khu kikaithou hen lang, ha jeh min kijeh le ti. Sapte dou hih leu, hilou o ngaise pou te na, ahilou hel bol u chu. Po, chamlouva po naposah, mel khat napu chu mel ni chepi ti chu. Pakai Jesu thupeh hi pha mong mong jeng ahi. Apha val jeng, mi jouse bol thei thilpha, hiche chu nabol a ahile, aman napanpi jing ding ahi. Vana jong, leija jong thuneina ama ahi, leiset jong nalosah ding, vangam jong nalosah ding, phattheina jat ni napeh ding ahi. Elijah themgaopa chu gojuh louna dinga atao le kum 3 le keh gojuh ta jeng. Gojuhna dinga atao kit le gojuh kit jeng. Themgao nasa mong mong. Carmel molsanga Baal doithem ho, doithem 450 ama achang competition abol. Maicham chunga chu sa kisem a, twi kibuhkhum a, vana kona meikong in ahin hal vang ding. Hiche bol thei Pathen chu, Pathen dih ding, bol thei lou chu Pathen dih lou hi, hi jeng ding. Abol thei lou Pathen chu, abol thei lou ahile, hiche a kitetpi a hatmo jojo chu alol at ding, tha diu. Elijah ama changseh, doithem 450 adai chu. Amaho abol masasa a doithem 450 ho chun, iti Baal hou vang uva chu Baal chun hung kilang ngam talou. Ajo jona a ki-at chen jeng tauva. Baal, Baal nei hou vo ti. Ama achangseh, adai, adai jeng chu. Abol tau, abol tau na Pathen u chu. A imu ve tu u, kaithou tu u. Ama chang bou chu. Ole khula ache ham. Ahilou louva adai atot. Abol thei le hel phat uva Elijah chun van Pathen aga hou chu. Vana kona meikong hung kikhol. Maicham a sa kisem ho jouse kah vang. Hitobang themgao, loupi themgao nasa chu. Ithum thum eipeh thei. Atupa Elisha chun ajui, ajui, ajui jeng hijeh chun, vana lah touva um ding chu mihon, napupa vana lah touva um ding nahet na. Vana lah touva um ding tai. Nge kahet na, ajui, ajui, ajui jeng. Ajona a Elijah in atupa Elisha chu aseipeh tai. Vana lah touva ka um ding tai. Ipi ham nadei chu thum in. He pu, kei vang eiti le, ipi kathum dem, kadei tam val jeng thum ding pen. Nei damsah in, damsotna neipe in, nei hausah in, chi, chi, chi. Thum ding keu hi jeng. Nadei pen pen thum in, ithum thum chu Pathen mipa chun chang tan eiti le chan ding jeng chu. Thum ding tam val jeng. Ahinla, aman, hiche ho chu athum pon. Nangma lhagao chan ajat ni chu neipen, ati. Elijah alungdong tai. He, nangin thil hahsa val nakithum kha tai, ati chu. Apeh lou ding lou, achang lou ding lou. Thil hahsa val nakithum kha tai, ati chu. Apupa chu, ipi ham, hiche ka lhagao chan ajat ni nachan ding mong mong nachan nom ahile, vana lah touva ka um hi namit a namu ngai. Athusim chu chama cham chu ga kihisah te. Hiche ni a kona chu Elisha mit chu apupa Elijah chunga bou ma. Adin jongle avet, atou jongle avet. Hoilai a che a jui jui jeng avet, avet, avet jeng, mun dang kiti a mit umlou hi. Jingkah jongle apupa Elijah avet. Sun jongle avet, nilhah jongle avet, jan jongle avet, ajui jui jeng, avet, avet jeng. Apupa chu bu aneh lhon jongle, apupa nomtah a abukong ve intin nen tin aman, abukong vet lou ding, apupa vet. Bu neh ding. Ahah pan ahi chu. Thil hahsa val nakithum ta. Apupa chu jan teng nomtah a imu ding. Ama imu lou ding. Avet vet jeng ding. A imut na hile imut lan kah in lah touvin um tale chang lou ding chu la. Hilou ham. Hijeh chun nang hiche lai mun hin na um tan, kei Bethel a cheng katin gataoving e ati jongle nom lou. Ajui teitei jeng. Apupa Bethel a tao tao jeng, aman amit sin lou ding. Amit sin ngai ngai ahile, lah touva um le chang kit talou. Apupa tao ding, aman tao vet vet jeng ding. Hah e na, athil chan ding chu. Chang nom mong mong kit na, ajui, ajui jeng, avet, avet jeng. Elijah lhagao chan ajat ni adei chu. Hijeh a chu thil bailou. Ajui, ajui jeng, avet, avet jeng le. Jordan vadung agalkai lhon a, akihoulim lhon a chu. Sakol kangtolai, meilom, chingpei cyclone hung nunga, apupa Elijah toh, Elisha chu ase khen jeng. Mun chom chom a um jeng lhon a. Hilai a chu Elijah chu sakol kangtol a touva, lah touva um ta. Ama jong hiche amu a chu, He pu! Asap le. Elijah in aponsil hin lelhah peh chu Elisha chunga achu tan. Hiche ponsil achunga chu a Jordan vadung chu ajep le tan jeng hi, Pathen thangvah in um hen. Elijah lhagao chan jat ni chu Elisha achang tan. Tuni a jong mel ni Christian, leiset malsomna, leiset hausatna, leiset a phattheina jong ama a, vana le leiya thuneina jouse keima a eikipe tai, keiya ahitai. Vangam ilo ding jongle ama thu, leiset ilo ding jong ama thu chula. Hijeh a chu ama thupeh ngah ja, ama jui jui jeng ding, jingkah teng jongle ama bou vet ding, sun teng jongle ama bou vet ding. Jui jui jeng, ve ve jeng, nilhah teng jongle Jesu lam jeng ve a, jui a jan teng jongle Jesu ve a, jui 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 jeng a ve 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 jeng ho chu. Iti ham suh suh le. Phat nom, lou le phalbi lang phat nom teng le Pathen, Pathen ti a, nisa sat lai chu lai teng le imacha ding ti talou ho a lou chu. Iti lai ja jong jui jui jeng a ve ve jeng ho chu. Vana le leiya thaneina jouse keiya ahitai ti. Hallelujah. Hiche phattheina jat ni chu chang ding ahi. Mel ni Christian hon Jesu ajui uvin ave uvin. Jesu lam jeng ve. Genthei nikho jongle Jesu lam jeng bou ave. Kipa nikho jongle Jesu lam jeng bou ave. I achan jouse chu Jesu lam jeng bou ave. Ajui, ajui jeng a, avet, avet jeng a. Hitobang a jui, jui jeng a, ve, ve jeng ho chu. Lei hausatna jong alo ding ahi. Van hausatna jong alo ding ahi. Vana le leiya thuneina jouse ama a ahi. Athupeh jom chu thil hahsa ham? Nang le kei dinga, mi jousen ajo thei dinga ngaidam. Ngaidam hi mi jousen abol thei. Phulah hi mi jousen abol thei lou. Ei sanga hat hon eibol genthei teng le phu kila thei talou chu. Ahivanga ngaidam chu, i sanga hat ho jong kingaidam thei, i sanga hat lou ho jong kingaidam thei. Mi jousen abol thei hi ngaidam chu. Mi jousen abol thei jing laiya ibola hahsa sah ham tile, kiletsahna ahi. Kei jong chun ka sanga hat mopa kahin ngaidam ni a chu, kanu hung bing a chu. Ibola kanu hung bing a ham, kachonset ji a, kakiletsah ji a na. Chi ho loi mai mai kati a kaga kitim lha chu. Len kakisah val, hat kakisah val, bol thei kakisah val ji a chu. Na kasah hi. Hinla, Pakai Jesu chu, ami semsate, thigam un ti jongle, thigam jeng ding. Ami semsate, voh le den kichepna a um a. Na melmate ngailun, na bolseteu phatthei boh in taopeh in tipa chu. Athusei jin ama ahin hol kit ta chu. Ahin hol a jong um jing. Eiho vang i thusei jin eihol teng le ana kium ji talou chu. Ama vang athusei jin ahin hol a um jing a chule. Cross chunga chu nang le nang hung kihuhhing in. Pathen chapa nahi le hung kihuhhing in tahsan tauvin. Ahilou louva, a el el a abol uva, aseiset uva, adem uva, anuisat uva, atot nop nau houset vanga chu. Aman angailut mong mong jeng, ahouse ho jong khu angailut dan dan. Ngailut kiti chu thamkha thei tahsa phe hung pu. Ama chu ngailut hi. Hallelujah. Iti houset vang uva angailut mong mong. He Pa, abol u hi hetlou hi, ngaidam in tin ataopeh. Pathen thangvah in um hen. Pathen in nang na ngailut, kei ei ngailut. Hiche ngailut chu thamkhah thei tah saphe hung kiso ahi. Ama chu apum a ngailut ahi. Hiche ngailut chun damna chamkim ama a chun aum in. Phattheina chamkim aum in ahi. Ama chu mun jouse a um thei ahi jeh in, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, iti meilhum sunga mi thum kilelutna, akhut akeng kikana, mi li kiso uva, vah le vah, atimul jang khat jeng chang kakin lou ham. Ngailut chu meipi sunga jong lut thei. Meipi sunga chu ngailut chu lut ahi. Eihon mo a kidang ipoi. Ngailut hi akidang pen ahi. Meipi sunga ngailut chu aga lut phat in, meipi jouse chu ngailut adim tan. Ngailut chun heng le kom setna abol poi. Heng le kom setna abol lou jeh chun asunga mihem ho chu angailu tan, adiuva thilse abol lou jeh in atimul jang khat jeng cha jong akah kin peh poi. Hallelujah. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Keipi ho kokhuh sunga Daniel kilelhah chun, alelut uva chun, keipi ho sunga chu ngailut chu lutna ahi. Keipi gilkel hon neh ding himhim ati pouvin, Daniel chu angailu mong mong jeng uvin ahi. Jeh in asugenthei pouvin ahi. Ngailut in heng le kom setna abol pon ahi. Asuna pouvin ahi. Cancer natna sunga jong hiche ngailutna chu lut thei ahi. Cancer natnan mihem khat asugenthei a, hile hiche sunga chu ngailut chu alut le, ngailut in heng le kom setna abol lou jeh chun alhadoh in adam tai. Pathen thangvah in um hen. Tingbong nu chu kum 7 Satan in asugenthei ahitai ati hi. Ngailut in vang mi sugenthei poi. Abol dam tan ahi. Jerusalem houna tingbong nu jong abol dam tan ahi. Hijeh chun, thilma thil kidang ijat sei jou lou um jongle, ngailut, Pathen, mihem akiso sanga kidang jo le, loupi jo umlou ahi je. Seichim thei ponge o, na ngailutna. Pathen thangvah in um hen. Hiche ngailut chu vana kona hung kumlhah a, tahsa damlou te jong alhadoh in, chonset in asugenthei te jong alhadoh in, o, akigot chep te jong alhadoh in, mitcho ho khu amu chu mo a amu lou chu, ngailut chun heng le kom setna abol lou jeh a chu, ngailut chun ahin lhadoh atan. Asugenthei tapon kho amu tan ahi, Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun ama thupeh chu, na melmate ngailun, phatthei boh in, samse louvin, thilpha bol in achunga, thilpha bolna lama chimtih nei louvin um u hite. Ilhahdah lou le aphat cha aga ilo diu ahi. Hallelujah. Hallelujah. Thilpha bol chu eiho hetpa thilpha bol jong chu thilpha bol ahi nai. Aman atipa vang hi, thilpha bolpa vang hi aloupi mong mong ahi. Ama neilouva bol thei ikit pon. Iti ba imelmate kingailu ding ham? Melmate ngailupa chu inei teng le bou kingailu ding. Iti ba ingeiphe kido ding ham? Ngeiphe langkhat do theipa chu inei teng le bou kido thei ding. Mihem a kona vang ahi thei lou ahi. Ngailun, phatthei boh in, taopeh in. Ahithei ahisei ahi. Ajeh chu aman abol ding ahi, mihem bol ding poi, aman abol ding ahi. Aman ahin bol ngei je. Stephen chu martyr chang masapen, songa selih dinga ahin kaidoh uva, songa ase laitah uva chun, asep ho din ataopeh tai. melmate dingin ataopeh in ahi. Stephen chun achanga abol mong mong ham? Hiche ngailut chu Stephen sunga lutna ahile tao thei ahi. Hallelujah. He Pa, achonsetnau hi amaho min in sum hih in. Stephen lelen abol ham? Orissa gam a Pastor Knight chu, Orissa Christian kisugenthei a chu, ahin kaidoh uva, tolsang a avoh uva, sangkhol tokah sutpeh uva, underpant keu uva, tolsang a ajep uva, song a aseh uva. Phat neipeh vo, taona kaman ding tile, Hindu ho chun anuisat uva, taonante phat peuvin. A Pathen akou ding ipi so em veu hite. A Pathen akou uva, thil kidang hung lhunga, amaho chu thigam jeng ding tina ahipoi. A Pathen akou ding hi, amaho chun thil kidang khat hung lhung ding ahi. Ipi so em veu hite. Pastor Knight ataona chu, He Pa, achonsetna ho hi amaho min in sun hih in. Ajeh chu pastor pa chu missionary ahi. Orissa gam a Hindu te chun Jesu mudoh leu ati ahi. Hiche bou chu ama thupi ahi. Hiche jeh tah chun, He Pa, achonsetnau hi amaho min in sun hih in, ati tan. O, Stephen leiset a ahung kit tai tin Christian ho chun a-ao tauvin, He, Pathen thangvah in um hen. Stephen leiset a ahung kit tai ti Pastor Knight chu tina. Akeng teni amal bula tanboh peh uva, akhut teni tanboh peh uva, aban bula hi genthei tah a alha u. Angailu teitei jeng nalai jin hi. Itile amudoh thei diuvem, itile amudoh thei diuvem? Ahet hi Jesu chu hetave leu, ama chu ta chu abol lou diu ahi je. Jesu ahet lou pau chu apohnat ahi je. Chuchu ngailut ahi je. Melma taopeh theina chu Stephen in jong anei jin, Pastor Knight in jong anei jin. Hijeh chun eihon inei thei pouvin, melma taopeh theina, ngailut theina, ngailu theipa Christa chu inei teng ule, thilpha bolna lama jong itha chol tapon tin, kichim taponte, chimtih neilouvin um u hite. Thilpha bolna lama, thilpha bol nom nom jeng, jingkah atho a kona napha tong nom, jingkah atho a kona nilhah chan thilpha bol nom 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 jeng na chu ama a um ahi. Ama chu ikilah lut uva ahile, chimtih um talou ding ahi. Hijeh a Pathen thuneipan ichan chung cheh uva din thu phatthei eiboh peh tahen. Amen.